Oh, oh, chaval. Está lloviendo de madre. Para otro lado está lloviendo una puta madre. Sé que se ve muy mal la calidad, se ve muy mal. Pero fijaos, o sea, todo lo que está nublado para acá y entre nosotros, o sea, andan cayendo unos truenos increíbles. Ahora dejaré eso más. Mira, o sea, esos trenes son impecables, o sea, debido a ser corto, no sé por qué, la verga. Para acá, hostia, qué mala calidad se ve. Fijaos, fijaos, mira, es para el otro lado. O sea, tío, para impresionarle el agua, o sea, a la verga me vale mi voz, a la verga subir el puto. ¡Hostia! ¿Qué carajo? Oh, holy shit. Douli, niga, douli. Sí, hay mucha agua para allá, no sé si sea normal, pero está lloviendo de una manera increíble, tío, o sea. Ay, Dios, ok, no, vaya. Reviví putos después de una semana. Ahí está otro truenosote. Otro. Hasta aquí el video.